Vawleicung ah hin Khrihfa hi phun hnih lawng kan um ih, phun khat cu Khrih a dawmi Khrihfa an si ih, phun khat cu Khrih a daw lomi Khrihfa kha an si. Khrih a dawmi Khrihfa cu van ah an kai lai ih, Khrih a daw lomi Khrihfa cu hell ah an kal lai. Zeiruangah dah Khrihfa hi phun hnih kan um tiah kan ti khawh ti si ahcun, kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai Thawngṭha a ngan 7 a hme 21nak ah, "Ahohman a ka in, 'Bawipa, Bawipa,' a ka timi poh kha van ah an kai lai tinak a si lo," a timi Baibal cacang hmang in fiang tein kan hmuh khawh. Cuti si ahcun zei bantuk minung dah Khrih a dawmi Khrihfa cu an si ih, Khrih a daw lomi Khrihfa tah zei bantuk minung dah an si? A pakhat biknak ah Khrih a dawmi Khrihfa cu John Thawngṭha a ngan 14:15nak ah fiang tein kan hmuhmi cu, "A ka dawmi nih cun ka nawlbia an ngaih lai," tiah. Pathian nawl a ngaimi, Baibal cawnpiaknak tangah a nungmi cu Khrih a dawmi Khrihfa an si. Baibal cawnpiaknak tangah a nung lomi, mah duhsalam a nungmi Khrihfa cu Khrih a daw lomi Khrihfa kan si ti kha fiang tein kan hmuh. Mah ti si ahcun kanmah hi teh zeitin in dah Khrih a dawmi Khrihfa maw kan si, Khrih a daw lomi Khrihfa dah kan si ti hi kan i check ih kan i hngalh khawh lai ti si ahcun, a pakhatnak bik ah John Thawngṭha a ngan 14 a hme 15nak ah, "A ka dawmi nih cun ka nawlbia an ngaih lai," tiah. Khrih nawl a ngaimi na si maw? Baibal cawnpiaknak tangah a ummi na si maw? A pahnihnak ah John Thawngṭha 13nak ah kan hmuh ṭhanmi cu zei a si ti si ahcun, "Ahohman hi keimah nih kan dawt hna bantuk in pakhat le pakhat i daw uh," tiah a kan fial. Midang cungah dawtnak na nei cang maw timi zong kha nai checknak ding a si. A pathumnak ah nai check dingmi cu Galati a ngan 5nak ah fiang tein kan hmuhmi cu thei a tlaimi Khrihfa na si maw timi zong kha nai check zungzal a herh. A donghnak ah chim ka duh cu Hebru 10nak ah chim ka duh ih, Hebru 10:39nak ah fiang tein a chimmi cu zeidah a si ti si? Zumhnak na ngei maw? Khamhnak na co cang maw? Timi hi fiang tein kan i check zungzal a herh. Tuni ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi thawngṭha a theimi vialte hna thluachuahnak an pe dih ko.